Mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Mga tugang maray na uto po sa kapos ng mga parandabay kan sa tuyang programa Aramon Yato digdi sa Radyo DCGB. Sa pangalan po ni Mardela. Kita ko na mag-iba-iba digdi sa programang ini halipot sana pero tian. Ako po ang sendong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Katuwang tamang garara dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. First District si Jomar Bien. Sa Second District, LBB. AJ. Al Armario. And Joshua Bino. Third District si Jimmy Nasalita. Sa lado technical, siyempre, Tay Baldo. Sa News Bay, si Angel Mostasa. Asin sa IT, si Tricia Marie Litana. Mainit po ang panahon. Makot na. Udto na. Asikaso na kan mga kinakaipuan. Nanganing magsarap na. Ano daw ang maray na panirang ngunyan na Tay Baldo? Dapat sumay sinabawan na di. Kung bako kusido, linagang baka. Ito pala na linagang baka. Ang binagtakma siya na, so beef cube. Pangyari, ade. Sabaw man sa nangyayang tuyo mo. Mag-restorya lamang katadigdi sa programang ini, kaya dyan sa natabi ka mo. Okay, dito na pagparaaluyon ilog tatulos ang istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya si AJ Galero. Bako AJ Ravala. Ta may issue duman. AJ Galero. AJ kamen. Sa kuya, orang iso. Nga, hindi ka pa mang issue. Amo ko kaan iso kaan. Pero baka mga ano saro. Habo. Hindi surang problema. Malay siya ng ding issue. Ayun nga ni, relax na. Yan, okay, sige, go. Anyway, direct, maray na pagkaaga sa mga paraantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, mahigot po niyan ang pagirumdoma kan Albay Provincial Office sa pamamayon ni Dr. Nat Srimpilio tagabos ng mga albayano bako siya na sa syudad kin Legazpi kundi sa manlain-lain na munisipyo at syudad pa na nagkukompesto kan probinsya dahil na
sa padagos na nag-aalintutungon niyan ang kaso ng COVID-19 sa bilog na probinsya kan Albay. Susog sa ipinaluwas na huring datos ka na sendang opisina poon kan Agosto 1 sa Agosto 4, 2022 nakapagrehistro ang probinsya kan Albay nin bagong 98 na kaso ng COVID-19. Halangkaw na ini sigun kay Dr. Nat dahilan sa ako na babasaran ang mga dating datos ka na Albay PHO asin kan mga nakalihis na bulan pababa na ang kaso kan COVID-19 alagad sa sa utro giraray ang paglangkaw ka na mga nagpositibo sa nasambitan ng helang. Sinabi kan sa opisina na kaipuhan man giraray nindaan na kooperasyon kan publiko sa pagsunod kan health standards asin man at pagsunod man sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Sa ngunyan, mahigot ang monitoring kan sa opisina sa katuwang ang mga lokal na health offices sa tuyang probinsya may kinaaraman sa siring na bagay mantang tangani na mapreventaran ang padagos na pag-alintutok ang mga kasong ini dapat daw na mas na mamonitor ninda asin tulos na makwarantina ang si isay man ng mga close contact kan mga nagpositibo sa siring na helang. Most likely, tabi AJ, ano ang mga rasones ko yan ta? Sige na naman ang langkaw kan kaso. Ini kaya, direk, kung babasaran ta ang datos kan Albay PHO, kadaklan kayo ni mga health workers. And kung iba man hindi, siya mga exposed talaga sa luwas na mga government employees, mga private employees, sa mga naiiling sa nalason ko na nag-alintuto ang kaso kan COVID-19 sa Albay. Minsan, napapasiparan ang pagsunod sa health protocols, minsan din na nagsurulog i-face mask. Garo, kung baga, nagiging kampante na kita. Yes, complacent na kumbaga. Tapos, mailing dyan ang mga super spreader event, sige-sige na basketball tournament, mga kung anong mga social gatherings, Tapos tapos pang mga events sa mga public places like mga mall. Tapos minsan dahil so kung mga nakalihis na taon, bulan, talagang kumaluwas kasi importante siya ngunyan maski simpleng bagay, mailing mo mga tao, nag-grupo-grupo sa mga pampublikong lugar. Iyong nga na yan, mailing dyan. Minsan, digisa na nga na isa, ako pag Domingo, taga-iling-iling ako dyan sa Boulevard, sa mga park, nalim mo dyan, durakutan ng mga tao. Ano ka pa? Dito easy, na sukataning ta, may simptomas. Bata uso mo niya ng kalintura trangkaso. Ngayon nga ni iyan. Ang sipon. Sige. Ano ang plano? Vaccination, papaiwason gilayon? Continue sa iyan, tabi direct. So, may minsan baga may versus an Aloy PHO mismo, salbay at sudom. Pero mas pitututukan nila ko niyan sa mga LGU na. Di, but sabiyon, sa mga deliver dyan na bakuna, ipig-distribute naman sa LGU. Bala na sa LGU mag-conduct naman kan vaccination. Yes, tama, tabi direct. Ayan, okay, sige. Sa tabi direct, informasyon ang update kan COVID-19 sa probinsya kan Albay, 98 ka nakalis na Agosto 1 sa Agosto 4. At sa 98, arin ang may pinakalangkaw na LGU digi sa Albay? Ligaspi? The usual direct, halangkaw ang Ligaspi. Saro pa rin sa may mga halangkaw na kaso kan COVID-19 na nanotaran ka na Albay PHO. Iguining naglalangkaw sa Daragain na Ligao City. Okay, so mga sabihin tang mga populated area di. Tapos sa Daraga baga ni kasusaro baga nasuspend sa mga bakonador iyon tinamaan. Iyo baga. May booster na ito. Kadaklan na hindi pati sa Daraga, kadaklan may mga mga nurses, nakakagdigdi health workers. Iyo yan. Yes. Okay, sige. Sabi direct informasyon ang Galero DCGB. Babalas sabi sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Yan. Dapat gayod kaya baga so LGU Ligaspi and iba pang LGU fight man gilayon kan sendang vaccination. Ligaspi baga araw daw may schedule. Tabata mapuuna ang klase. Sa August 22. Di siyempre
maralaog na sa mga estudyantes, etc. Although, bako pa man full face-to-face, limited face-to-face pa sana. Iyo? Naaro kaya ang pahit. Paano? Ha? O, kita na sa natabi ng mga tao man ang mag-initiate nin move na maprotiran ta ang salud kan mga aki ta. Iyo po patanganing mabawas-bawasan. Okay. Speaking of matindi, matindi. Ayan. Aminado pa lang na tayo, Baldo. Okay. Babalikan tayo yan. Tailog tangunan ni si LBB. LBB, kumusta dyan? Salamat tabi direct. Maray na aga, sikatan talaga. Sikat si Kana Poy. talagang pinakang sikat. Okay na pala digdi. Ano pa man, nasa listahan na pala? Oo, ikaw eh. Ang yari. Ang pirol ko, ikaw eh. Yan na si Tribaldo. Yan na si Tribaldo. Iyo pa, nagsusunudan pa lang kamo sa lista. Siya sa primero. Baldo, Barcena. Oo. Sunudan pa lang kamo. Sige, go! Direct Edwin, sa mga dagdag pang bareta, nakikipagpatintero, boda delikado sa kaligtasan kan mga pedestrian. Ining porsyon kan ampangan kan UST boda Regional Center Government site. Dahil sa kakaraskasan kan mga autonugad, dahil nag-miminuran iba, may mga dita na digding magkakariligay sa pedestrian lane na ini. Ato na, dyan sa tamaiwas na bagay na de. Bakit ko dyan kan, ito sa apod kaya na yan ang linya dyan, baka ang pedestrian lane. So, nalingawan ko so apod kaya. Nanganing, pag-abot mo naman, makakarong-katong ka, ma-slow down ka. Asurable strip pa nito. Yan, oo. Bako man ito. Kaya nga ni, bakong ang purpose kaya, taganing, pag-abot dyan, mag-minor ka, Iyo. ano di, pipara lang pa sa naduman. Oo. Bata maiwas alakbang bagayan, ang pagbabalyo mo man nga dyan, delicate kung may mga makaskaso na motor or auto. Correct. Yan tabi Direct Edwin na reklamo ka na mga nagtatrabaho dito sa regional government site. Asin ka na mga estudyantes kan US delegas pibuda mga staff. Dahilan taday nagmimirinor iba. Nagkaka-irigwasan na maray na sistema kan trapiko kung may mga kapulisan na nagmamando kan trapiko. Kung matatandaan baga sabi Direct Edwin, may plano na ko tatakan ng DPWH Albay 2nd District Engineering Office na maglaag ni babalyuhan magpuon regional center site pataas tapos mabalda sa may UST Legazpi alaga dahilan sa conflict sa kasambitan ng eskwelahan. Iyon na iniso problema. Drawing man sana pala itong plano dyan na bugtakan kay flyover. Oo. Ang plano ka ito baga, siguro dahil pa nag-COVID, nagluwas na iyan na araw ka na istorya na bubugtakan dyan kay flyover, Alangkaw. Tapos, sa mga PWD, may gagamito na elevator, pasiring duman sa rampahan. Bako? Ano na yan? Ito may piano na dyan. Nagpiano na sa cellphone ni LBB. Yung sa plano ka ito kuta na dyan. Babugtakan kay flyover, Alangkaw talaga. So, kung perang metros an elevation, tas bubugtakan pa kay elevator nga ni. Tanganang sa mga PWD, sa mga senior citizen, duman na lang sa elevator, malunad, pag-abot duman sa pinakaitaas, malakaw na sinda pa sharing duman. May cover pati iyan. Garo baga so yaon dyan sa Capitol, may elevator baga? Drawing masa na ito. Sayin ma ako aki budget.
na ipapagibo diyan. Kaya totoo yan na nagiging bottleneck iyan na area so paralaog sa regional center so paruluwas so mga ali sa first ali digdi sa Legazpi diyan bata pag-araw ka niong di man ki klase di man yan kinagmamanihar kan traffic parang ngunyan school registration nga pa-enroll na. Siyempre, dakol ki nagpapasiriring dyan. No, di, totoo yan na pag mabalyo ka dyan, alakbang ang tinampo, yan, kuidaw ka. Tas yung mga dengkuro karigos man na motorista, sige man ang arurot dyan sa lugar na yan. Pera na dyan ang nagkadireskuido. Kaya ingat-ingat sa natabi. Ade, ano daw ang siguro, babugta ka naman yan ki mga mamanihar ka na traffic pag school days na. Tirakulo na ki maralaog na mga estudyante. Pag araw ka niyo, dengo na. Pero okay po man, yung mga motorista, kaigwa ki disiplina sa pagmamaniho. Pag itong una mo, paburokodan. Magkikabukodan. Ani ba man ambog naman sana sa pagmaneho kan motor o auto una ninda kon nasa drug racing da. Okay. No di paano ka ni alipot man sa nangani sabi ni Mar alipot sa napertian inabot na kita kan oras nin para mentras na pamaaram digdi sa programa ini. Ang tabi-an masunod ang programa kan Department of Trade and Industry. Okay? Sige. Mabalos tabi!